Hello, bayasok Silok tin Kokborok channel no lamsogo. Tini 10 tarik, 10 mas 2023 ni nongno house ending tei normal guti rinani thangwi tongo bayasong. Norok je chajaknai rok play khai mano, chajakya rok play ta khaidi. Hingke bayasong norok video no chajagwi tongkha hingke norok video no share khaidi. Tei norok kwtal wngwi nai tongkha hingke subscribe khaidi. Tei norok video nai chajakha hingke like khaidi, share khaidi. Tei swngna tongkha comment khaidi. Hingke bayasong miya 9 tarikh o chwng first round no chwng house o success wngkha 75. Hingke chwng house success, hingke chwng house success manmani yagulo chwng second o bo chwng 78 o house no chwng success mankha. Hingke bayasong chwng miya phuru double success, FR tei SR chwng success mankha. Hingke bayasong norok bo success mankha hinwi kha kao. Norok jodi omo hai khe success manwi tongkha hingke please video no share khaina ta pokdi. Tamoni hingke norokni hamjakma tei chubama tei support bai success no manwi tongo chwng. Hingke tini bo success mannai hinwi kha kao, tini bo play khai naidi. Hingke bayasong omo hai khe saborok no success manna hingke norok support khaidi, share khaidi, video no full naidi. Hingke bayasong tini ni house wngkha tei 2 tei 5 house, hingke 2 tei 5 house norok nugwi mankha na. Hingke 2 tei 5 house norok chajak khe play khai mano. Kom khai no, hingke tai tini ni ending wngkha 0 tei 7 ending. Hingke tini ni 0 tei 7 ending bo norok chajak khe play khai mano. Hingke nongni je 0 house, sorry, 2 tei 5 house bai 0 tei 7 ending no norok tini salo play khaidi chaita. Norok kom khaino play khaidi, hingke miya chwng success manjakba. Tini normal guti o norok nugwi mankha na, normal guti hingke 10, 19, 91, 17, 71, 77, 30, 07. Hingke oro normal guti norokno noita rikha. Hingke norok chajak khe play khai mano, norok chajak khe play ta khaidi. Hingke normal guti phainani chances kom, maximum ano oro house tei ending phai kugo. Hingke norok house tei ending no kisa rang kwbang khe bogwi thwngwi mano. Tei normal guti tei rokno hingke norok kom khe bogwi no norok thwngwi mano. Hingke bayasong hingke norok nugwi mankha na, norokni je muchungtwi norok play khaidi, oboni bara norok play ta khaidi. Hingke norok muchungmani no norok play khaidi norokni rang bogwi. Hingke bayasong tini ni hit guti wngkha da norok nugwi mankha na 60, 40, 30, 67, 47, 37. Hingke bayasong hit guti tini ni salo norok miya phuru je 50 thwngnai rok 60 khe thwngdi, je 60 thwngnai rok 70, 70 thwngnai rok 80, 80 thwngnai rok 90, 90 thwngnai rok 100. Hingke bayasong norok je ang kok samani mote norok play khaidi, norok loss wng glak. Hingke ang bo play khai tongo norok haino. Hingke norokni je hamjakmani, norokni je chajakmani rang bogwi norok thwngdi. Hingke bayasong norok nugwi mankha na hit guti tak phano chwng success maya kho. Tini yakhai khwna chwng success mannai. Norok 100% success mannai. Norok tini khwna tai 2-3 din norok naisingdi, norok 100% success mannai hinwi norokno sao. Hingke norok nugwi mankha na bayasong. Hingke tinini bagwi norok booking ba single guti hinwi mano, je norokno rimani abono norok play khai tongdi. Hingke tini 10 tarik ba 10 phano phainani chance tongo, norok chajak khe play khai mano. Hingke norok chajak khe play ta khaidi. Hingke video no norok chajak hingke video no share khaina ta pokdi. Tai norokni hamjakma tei chubamani tongkha hingke norok video no kwbang khe share khaidi. Tai tini salo bo juai no play khaina nangya. Juai no play khaina hingke norok juai ni man bai play khai mano, boni formula bai play khai mano.